babaken agyaman aken ka. Jesus sikat ikan kanta, bendisyon ak tinagan mo, sikat madaya. Mangandingay nga gayen, umunaken maudi, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios na nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Agdayawak ti Espiritu ken pudno, ingatok ti imak nga pagdayaw ko ken ka. Agragu ken agkanta, agpalakpak ken agsala dita sangwana. Mangilingteg ti biyag ko, mangisalakan nga gayem ko, sikat bantay ti puso. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat ikangatuan, Apo Dios nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Risot magat-gata, indag balbaliw, uray pa'y tuwirik na, kenda dumaday tuyo biya, kaya't kut may saabana, numaminsan jak kaya, nyamata may sangamo, biyak balbaliw ti Diyos. Balbaliw ti Diyos. Tiyempo man nagbalbaliw, ken banbanang dito'y lubong, uray ti aglaw
ken patpadas day tuyabyan na duma-duma adama kinadatos ken kinaimba nga mata may sanga mo di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios saranayen at numatnagak sumungsungbat kanyak numawagat di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios saranayen at numatnagak sumungsungbat kanyak numawagat di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios saranayen at numatnagak sumungsungbat kanyak numawagat di agbalbaliw ti Dios di agbalbaliw ti Dios panagayat na dito'y lubong ng tet tinamnaman awan nga ro di rason nabaybayan na ka kaitu mangayay waken ka wow kumarara ka Baligi intay panagbiag uray man lumay ti kapusor amang gangran ken ka gemitu pagpaligin na ka kumarara ka
sa pamalakan undas mangyasibet kadagiti managbaso wapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangisalakan di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus uiwanak tayo kadagiti tao ni Jesus di mangisalakan tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus Tabukak laeng tau anabukeun isuruna ngagmatale ken kangabutang isurong tidalan apag naak pangaasim o Lord ay wananda titunggal aldaw titunggal aldaw sweet Jesus Omar arawakin ka ipaay mo't piksak itinaldaw apanagkubrak tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipangagnak Lord idalan na
sagip ko'y di ano malmalayak amum o Hesus ket itag ay na kansaranayan na barikut adum mga pulos kanya paasim o Lord tulungan na kitunggal aldaw kitunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mutik sa itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayong na ipangag na Lord idalan na itunggal aldaw itunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mutik sa itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipamagnak Lord idalam na titunggal aldaw ipangagnak Lord idalam na kitunggal aldaw panagayat na dito'y lubong ng tinamnaman awan nga ro ditirason na baybayan na ka sa Isus mangayay wakin ka wow kumarara ka
Diyos awate man daytoy di man pulos nga jak ammo palalo ti bannog ko nga agbiro di dalan mo o apo dengue man tuy dawat ko isuruman di pagnaan tapno amo di dalan ko silawam di pagnaan ibinem daytoy iman iturong mo daytoy sakak o ama matnagak no awan ka di pamati analintek anapalalo pulos nga jak ammo ikan na pinamnama tapno awan iti duduak o apo dengue man tuy dawat ko isuruman di pagnaan tapno amo di dalan ko silawam di pagnaan kibinem daytoy imak iturong mo daytoy sakak o ama matnagak no awan ka waras mo't panagkitang kitaman tiaglawlaw adu nga tao makumikunda nga agbiro saan na nga ikan kano isasao ti Diyos kanayong nga magmangeda ngemawan ti tiyempo da kaano pa'y nagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagang ti sasao ti Diyos ket agkatawada
pangpangas da iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y nga panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biag mo ket saan mo ako kwa agriing ka iti Biblia kunaan na maarami tot kasta atu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet tao kaano pa'y nga panunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki pem ti biag mo ket saan mo ako pa agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka makita kapsat ko iti biag mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan tan na umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo kamangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nangabiyag mo maisimpa sublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo nalipatan ka din kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat tungpal biag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na
managtultuloy mo nga agbibiyak adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takasta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay nuawan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma di panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sadya'y pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa pamalakan undas mangyaside kadagiti managbaso mapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salakan sut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus uri
sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngambi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na amumet anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsod, umapay panunot ko, apay dumten liday, panagtuog daytoy puso, jak maawatan dusa wenno panubo. Dios, si bibiyagawanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag iti oras iti inak panagsagabang punasan na amin na panagdwa-dwa gamti kari di Diyos si bibiyagawanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbat ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulno ngam ti kari ti Diyos si bibiyagawanin ka na sabdan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba at darag
ragsak kalpasan panagsagapa. Pamatiken ayan kapapatgan isuti pasapulan intay ngarud aywanan tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay pamatiken ayat kapapatgan pamati kapapatgan isuti kang runaan gatno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan salimet metan may sanga kapsat ti inak na kita as daunay kinarekta na nga agserbi ti na marswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla na limam iis ti pamati na pamati kapapatgan isuti kang runaan gatno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan salimet matan kapday di kapsat nga limang iis ti pamati na at dati nasabat na pastor nga narekta pinagbagan na sana itararagan bigla nga nagsubli kinarekta na pamati kapapatgan isuti kang runaan gatno sika binaybayam biyag mutay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatgan intay ngarud aywanan salimet matan pamatim aywanan salimet matan panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak kamuti papanan
Sip ngeta dalan ko, umay mukat silawan, tapno jak maiyaw awan. O apo agyaman na pudno launay, itirigat man wenno namay, adda ka nga mang tartarabay. Awaten imak o apo, denggem dagiti araraw ko, dinak baybayan nga anak mo, iyadayunak sulisug iti biyak ko. O apo agyaman na pudno launay, itirigat man wenno namay, adda ka nga mang tartarabay. O apo pakawanan na kadagiti agyaman na po apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman na po apo, iti ayat mo nga di agsarday. Daaw a syudad, sakbay anak tengak idiyada si mabat ngaraniya, nga isuti sinursurot ko alawat. Tapno makita ti pagnaan, nuwen pudno anag mayat. Adu akita di makaparasa, kenda giti tumatayab, niliwliwadak payat iti panagna kinankantanda. Gilap abalitok, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus.
Kas may nga karnero agsapsapul na lang tungaruot ken sa pulen natay nadalus nga ubo kasta't panagserbi kini Apo Diyos wen putno anagmayan adu akita di makaparagsa ken dagiti tumatayan niliwliwadak kaya iti panagna kinankantanda wen putno anagmaya adu akita ti makaparagsa ken dagiti tumatayan niliwliwadak payag iti panagna